Nihin a sunglawi tukmi Bawipa hmaika ah kannih vialte kan chuah caan ah a bianung a biathiang i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi Rom dal ruk caang 20 le caang thumnak a rak si lai. Rom dal ruk caang 20 le caang thumnak ka rak rel lai. Zeicahtiah sual man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si. Sual man cu thihnak a si. Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kan mino sinin hlaremh dawh kan ngeihnak caan a si lai. Kan mino cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kum thar thonghnih kum 20 le kum li ka vuikhatnak thawngṭha chim si caah ka caah hin nihin hi a sunglawi hringhran. Caan a ka petu ka ṭuanṭi hawi nan dihlak cungah siseh, nihin ah Bawipa mithmai kawl dingin a rak chuakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha ka lunglawmhnak a hmaisa te van langhter ta ka duh. Nihin hi family chungkhur khar zarhpani le kumhlun thonghnih kum 23 cheuhra cheukhat kan pek kan thlak a donghnak ni zarh a si i zarh ṭha zarh hnih ai ton ni sunglawi ah ka van dir khawh tikah hin ka lunglawmhnak a sang khun ti kha van langhter ka duh i cu chungah caan tawite i ruahṭi dingah tlang ka rak i tarmi cu Khrih thihnak ah a thimi nunnak le Khrih thihnak ah a thimi innchungkhur khar hna i an theipar ti a rak si lai. Vuikhat cu tarnu le a tupa vanlawng an i cit an ti. Vanlawng cu vanlawng karawn in a van tlik bak ah khin a pi te cu a lau. Cung a van kai chinchin ah khin cu a lau tuk cang an ti. A van zuan cung sang pin a van zuan ah khin an pi te cu a ri. Vanlawng cu a ri i a luak a luak len an ti. Cu tikah um to awk hi a hngal ti lo. Cu ahcun a tupa te cu auh i ka fapa van ra rih hmanh ka celh ti lo ka ri tuk cang vanlawng. Cucaah cun a mawngtu pa kha va chim law van dir seh ka ṭum lai tiah a ti an ti. Van dir seh ka ṭum lai ka celh bak ti lo tiah a rak ti an ti. Thonghnih kum 20 lio ah khan keimah ka chuahpi ka farnu hi Mandalay ah a rak kal ve. Motor a ri tuk i kanko ah an rak ṭhumh tak i zarhkhat hnu ah a dam dih hnu ah Mandalay ah a rak kal ṭhan. Tutan ah Khrihfabu aiawh in Mizoram i a ummi kan hawidawt hna an sinah nan dam maw tiah kut va tlai hna u law thla va campiak hna u law thawngpang va hal hna u tiah siapek le keimah le koitawk nan kan thlah i kan kal i Mizoram an lam a ṭha ngaingai nain an motor mong hi a cian taktak. Malai upa pi ka ri. Cu ahcun lungcan kai pe. IBC pastor a si ve mi nih ziah cu ka rit hnga ka ti. A ngah lo. Mi ramdang pi ahcun lamkam ah ka dang kai pur i ka luak ka va luak thluahmah. A fawi te a fawi lo. Nan thlacam piaknak thawngin tlamtling tein kan u kan nau hna sinah thla kan va cam kho i nan sin te ah kan van phan kho. Kan u kan nau kan va tlawnmi hna an i lawm. Khrihfabu an kan ngai, kan caah thla an kan campiak peng, thla kan va campiak peng ve hna. Ka pa nu bawipa zong kan ruah ning nakin a rak ṭhawng. Cun kan u, kan nu Suite Suici zong a rak ṭhawng. Kan pi le kan pu tampi an rak ṭhawng hna, an kan ngai taktak. Bawipa Pathian nih caan ṭha kan serpiak sehlaw caan rau lo te ah i tong ko hna usih ti kha kan va i ton i kan thlacamnak a si ti zong van langhter ka duhmi a si. Nikhat ah suimilam 24 a um i atu hi 11 le minute 20 a si i na zan 11 le minute 20 in kan van tuak si ahcun atu hi nikhat a tling. Cu vialte chungah a nungmi nih minute zeizah dah kan hman i second zeizah dah kan hman ti si ahcun second 86,400 kan hman i second in sek minute in 14,400 a hmangmi kan si hna. Nikhat ah cucu kan hmang. Vawleicung mifim, vawleicung ah a thiam bikmi, vawleicung ah a hngal bikmi timi minung le mithiam zong nih second pakhat pakhat te ah hin zeidah a cang lai i second pakhat te ah hin ka cungah zeidah a tlung lai i second pakhat te ah hin kan innchungkhur khar cungah zeidah a tlung lai ti hi ahohmanh nih an hngal kho lo ti a si. Vawleicung sianginn ṭha bik Oxford, Harvard, Yale, Princeton sianginn ṭha bik i an cawng auci zong an professor a sang bik zong nih minute pakhat te tak timi chung te ah hin minung hi zeitindah kan nun lai i kan ṭhut kan dir lai ti hi ahohmanh nih an thei kho lo ee an ti. Bawipa dawtnak thawngin nihin ah nangmah le keimah ni 300 le ni 65 ni 300 le ni 66 lunglawm tein dam tein kum a kan chuahpitu hi kan Pathian a si. Kan Pathian sinah hin kan nih dihlak i lawm ko hna usih. Tak timi nunnak ai thei kho lomi ni 300 le ni 65 lam a kan hruaitu kan Pathian sinah a zungzal in lunglawmhnak bia chim ko hna usih. Cu vialte kan nunnak cu a thar in van zoh ṭhan hna hmanh usih. Kan innchungkhur khar kanmah ruangah kan fel ruangah kan din ruangah kum kan chuah a si lo i kan innchungkhur khar hi nangmah le keimah kan i zuam tuk ruangah nu le pa hna pi le pu hna fanu le fapa hna an i zuam tuk ruangah an dam kan dam a si lo i Bawipa dawtnak thawngin a si i nangmah le keimah pumpak kan nunnak zong kan fim tuk ruangah le kan i pumpek tuk ruangah le kan ṭhat tuk ruangah kum kan chuah khawhmi le kan dam khawhmi le kan kal kan um khawhmi hi si lo hi Bawipa kan cungah a mithmai a tlanter ruangah le vel a kan ngeih ruangah a si ko. Vawleicung minung buak tlak in Nikhat ah hin minung ting hnih le thong sawm nga an thi an ti. Nifate vawlei cungah hin nikhat ah suimilam 24 chungah hin ting hnih le thong sawm nga an thi ee an ti. Kum khat pi in minung hi thlanmual ah a kal cuahmah mi hi thong sawm ting thong 90 leng thlanmual ah kum khat ah hin vawleicung minung kan kal ee an ti. Cunak nakin khuaruahhar deuh a simi cu vawleicung ah hin amah cu ihkhun cungah it cang i a thi colh men lai. Amah hi cu a nung ti lai lo tiah thaizing kip tu minung a si ko tiah ruahmi nakin ruah lo pi na thimi hi an tam deuh ee an ti. Ruah lo pi in buk ti a ngal i ruah lo pi in a it in a thaizing ah a tho ti lomi a thimi hi an tam deuh ee an ti. Hakha atu kan Halkha khualipi i minung hi kan dihlak ah thong 30 in thong 40 karlak kan si lai tiah an ti. Thong 30 in thong 40 karlak kan si lai an ti. Lairam Chinram dihlak minung hi tingli le thong 40 tingnga hrawng kan si lai tiah an ti. Van tuak hmanh u. Nikhat te ah a thimi vawleicung ah minung Halkha minung dihlak nak hmanh in kan tam deuh. Halkha minung dihlak nak in vawleicung ah nikhat te a thimi hi an tam deuh ee an ti. Nu le pa hna, nangmah le keimah hi a thi kho tukmi kan si. Nangmah le keimah hi a ciam kho tukmi kan si. Pathian nih a kan zaangfah ruang tu ah kan nung i kumthar kan phan i Bawipa kan thangṭhat khawhmi a si. Buk tiah a tlu a ril khomi kan si ko hna. Nihin ah kan innchungkhur khar in pumpak kan nunnak in hawi va tluk hlah hmanh usih law hawi can va can hlah hmanh usih law mi nih thil an tuahmi va tuah kho ve hlah hmanh usih law kan nunnak nih thong hnih kum 24 kum thar kan phakmi hi Bawipa sinah lawmh tuk ding kan si cang ti kha langhter ka duhmi cu a si. kan nunnak nih a phakmi hi Bawipa kai lawm ti kan chim ding kha a rak biapi taktak. Methodist a dirhtu pa John Wesley kan theih tukmi kha si. A ih karah ruah lo pi in a thir an fir i zingka a van i hloh tikah a thil pakhat hmanh um ti lo. A phaisa bawm an lak dih. Cu le cangka ka thil an ka fir pi ti a van theih le cangka in Bawipa hmai ka a khup ai bil i thla a cam colh. Cu thla a cammi cu a pakhatnak bik ah Bawipa atu bantukin hlan ah ka thil an ka fir piak bal lo caah kaa lawm a ti. A pahnihnak ah Bawipa ka tang ka bawm lawng an ka fir piak caah kai lawm ka nunnak an ka zuahmi caah na min kan thangṭhat ee a ti. A pathumnak ah a chimmi cu Bawipa mi nih rak fir piakmi ka si caah kai lawm. Midang an thir a firmi ka si lomi cungah na min kan thangṭhat ee a ti. Nihin ah nu le pa hna kumpi kumkhat chung kan nunnak kan sining kan saduhthah lungthlitum tampi thong hnih kum 20 le kum thum ah khan kan rak ngei ko lai kan rak ruah ko lai kan lungthlitum le kan saduhthah tlam kan tlit lomi tampi um lai mino hna nih fanu le fapa hna nih nu le pa cungah u le nau cungah kan saduhthah kan tlinh lomi tampi um lai nu le pa hna zong nih fanu le fapa cungah lungthlitum saduhthah tlinh lomi tampi a um ko lai. Cun member hna zong nih pastor te kan cungah hi deuh in um hna seh timi nan kan duhmi zong um ko lai. Cun Khrihfa upa cung zongah nu upa cung zongah mino cung zongah pastor te zong nih member cungah lungthlitum saduhthah tlinnak vawlei a si lo caah tlinlonak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw kan nunnak nih kan mipum nih kum than thong hnih le kum 24 a lamhmi cungah hin kan lung i lawm ko usih. Hika ah hin John Wesley nih a hawile a timi hna cu Nikhat ah vuikhat tal Bawipa kai lawm ti hi chim peng ko hna u si tiah a rak sawm hna e an ti. Thil dangdang kong ah ruah loin Nazi ṭem khatte kan van phakmi kan nunnak nih a van phakmi cungah hin i lawm ko hna u sih ti kha John Wesley nih cun a rak sawm hna. Kan relmi kan cathiang chungah khan sual man cu thihnak a si ti kha kan hmuh. Minung hna a kan hnawh cemtu, minung a kan hrawk cemtu hi sualnak a si. Innchungkhur khar, nu le va, a ṭhen a cheutu zong sualnak, fanu le fapa, midang he rem lotertu zong sualnak ṭhiamṭhiam a si. Cun Pathian he a kan ṭhentu zong hi sualnak ṭhiamṭhiam a rak si. Cucaah Cathiang nih sual man cu thihnak a si ee tiah a kan cawnpiak. Sualnak ruangah hin u le nau kan si, nu le va kan si, fanu le fapa kan si, kom le hawi kan si hna. Cunak nak hmanh in a poi deuhmi cu, ṭih a nung deuhmi cu Pathian he sualnak nih khan a kan hlatter. Sia Aa Thang nih Rom hrilhfiah a kan lehpiakmi ah hitihin a langhter. Adam he aa pehtlaimi nun nih cun a ti. Sualnak kha a ṭenh i a rianh a ti. Adam nun he aa pehtlaimi nunnak nih sualnak kha a rian i a ṭenh a ti. A fawinak kan chim si ahcun taksa nunnak nih hin sualnak kha a rian i a ṭenh a ti. A pahnihnak ahcun Khrih he aa pehtlaimi nunnak nih cun Pathian a rian a ti. Phundang kan chim si ahcun thlarau minung hna nih cun Pathian kha an rian ti kha a va langhtermi a si. Cu pahnih cu an i do zungzal a ti. Adam nun nih sualnak a ṭan i a phichuak cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw kam khat lei in Khrih he aa pehtlaimi nunnak nih cun Pathian kha a rianh caah zungzal nunnak roconak thluachuah kha a tinco ee ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Khrih he aa pehtlaimi nunnak le Adam nunnak, taksa nunnak he aa pehtlaimi nunnak zeidah an rianh veve? Adam nunnak nih a rianhmi cu sualnak a si i sualnak i a phichuak cu thihnak a si. Cathiang nih a kan cawnpiak. Sual man cu thihnak a si ee a ti. Kan sual si ahcun kan thi ko lai. Zeiti hmanh in sual hi cham awk a ṭha lomi a si. Sual man hi thil ṭha ka tuahnak in ka cham khawh lai tiah ti khawh a si lo i sual man hi nun ṭhatnak in ka cham khawh lai, ka lehrulh khawh lai ti zong a ngah lomi a si. Sual man hi tipil innak in ka liam khawh lai ti zong a ngah lomi a si. Sual man hi nawlbia ka zulh caah kei cu sual biaceih ka ing lai lo ti khawh a si lo i sual man hi Bawipa zanriah ka ei caah Bawipa zanriah ka hman caah thihnak ka ing lai lo ti kha a rak ngah lo. Sual man hi kei cu Baibal sianginn ka kai caah ka ing lai lo, sual man hi ka cham khawh ko lai ti a ngah lo in sual man hi pastor ka si caah Khrihfa upa ka si caah nu upa mino upa hruaitu ka si caah sual man hi ka cham khawh ko lai ti zong a ngah lomi a si. Sual man hi baptit ka si caah ka cham khawh lai ti zong a ngah lomi a si. Sual man cu Jesuh Khrih thihnak i hrawmnak lawng in cham khawh a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Zei thil tuahnak hmanh in sual man hi cham khawh a si lo i kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak vai hrawmnak lawng nih sual man hi a cham khawh. Cucaah Johan thawngṭha dal 19 caang 30nak ah siseh, Kolos dal 2 caang 12nak ah Cucaah Pathian nih Jesuh Khrih cu kan sual man champiaktu dingah hi vawlei ah a run thlah i vailam cungin kan sualnak leiba vialte kha a kan champiak dih cang tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Kanmah tein sual man hi i cham khawh a rak si lo i kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak i hrawmnak lawngin sual man hi rak i hrawm khawh a si. Cucaah nu le pa hna, u le nau hna, Khrihfabu hna, hlaphuahtu nih zeitindah a ti kan ti si ahcun vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh tikah an tlaih, an hrem, thong ah an thlak a ti. A van peh ṭhanmi cu siseh a ti. Siseh kan Bawipa Jesuh Khrih nih misual a kawl i a hmuh hna tikah a pom a ti. An sual a ngaihthiam a ti. An thilrit a chaan a ti. Zungzal nunnak ro a pek hna a ti. Cu hlaphuahtu nih a langhter. Taksa sinak in a sualmi cu dingrep tein lehrulh a si ko. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih misual mi a kan hmuh tikah a kan tlaih tikah cun sual man si ti loin a dawtnak a vel tu in a rak kan lehrulh. Peter pakhat dal thum cang 18nak ahcun zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha kanmah caah a thi i sualnak ruangah khan voikhat ah zalak in a thi. Nannih cu Pathian sin i kalpi awk caah khan miṭha cu miṭhalo hna caah a thi ee a ti cu. Misual mi hna tlanhnak rian sual man thihnak cu thihnak leiba chamnak ding caah hin miṭha a simi kan Bawipa Jesuh Khrih kha miṭhalo a simi nangmah le keimah kan caah Calvary vailam tlang a nunnak a rak pek. Kan sual leiba champiaknak ding caah hin miṭha Jesuh Khrih a thi i Calvary tlang ah a nunnak kan caah a pek. Cucu biatak a si. Rom dal thum 23nak ah mi vialte hi misual kan si a ti. Salm fung 51 caang nganak ah Sual ci an hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang tiah a ti. Cun Rom dal ruk 23 atu kan relmi catah Bible cacang ah khan sual man cu Pathian nih thihnak a si e a ti. Sual man cu Pathian nih thihnak a si e a ti. Nihin ah vailam cungah Khrih nih na ca le ka caah a nunnak a pek cang. A kan thihpiak cang. Korin kuat khat dal 15 caang thum ahcun Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi a ti. Kan sualnak caah a thi a ti. Caang linak ah langhter ṭhanmi cu an vui i ni thumnak ni ah a tho ṭhan e tiah a langhter. Sualnak man cu sual man cu thihnak si ko hmanh sehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih Calvary tlang ah a nunnak in kan sual man vialte kha nihin ah cun a kan liampiak dih cang. Nang le kei nih kan sual man kan i liam lai ti usih law kan i liam dingmi cu thihnak ṭhiamṭhiam kha a si ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan liampiak cangmi Calvary tlang ah a nunnak a pek cangmi a thisen a luanter cangmi nunnak zumhnak le cohlannak thawngin cu thihnak chungin zungzal nunnak luatnak chungah a kal kho dingmi kan si ti kha hika ah hin hmuh khawh a si. Kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun Khrih thihnak ai hrawmmi le Khrih thihnak a zummi innchungkhur khar le nunnak nih zeidah an langhter kan ti si ahcun an tincomi thil hna cu a pakhatnak bik ah an chungkhur khar dawtnak a leng i nu le va kar ah theihthiamnak a um i an fale an i lawm i Khrih lei ah an ṭhang i Khrih kha kan Pathian kha an rian i pumh le khawmh ah siseh pekchanhnak ah siseh chimh hau loin Khrih rian kha an rian ti kha hmuh khawhmi a si. Cu bantuk minung, cu bantuk innchungkhur khar cu Khrih thihnak ai hrawmmi innchungkhur khar fanu fapa an si hna i cu bantuk minung hna nih an sakmi an nunnak chung na chuak i an sakmi hlathiang cu 383 keimah hmanh kha a ka dawt caah tampi kai lawm keimah hmanh kha a ka dawt caah tampi kai lawm timi kha an nunnak nih an sak lengmang. Ka sualnak hi keimah tein kai cham ve ko lai, keimah tein ka lehrulh ve ko lai tiah ti mi lungput kan ngeih si ahcun keimah hmanh kha a ka dawt timi hlathiang kan sa kho lai lo i keimah hmanh kha a ka dawt tampi kai lawm, tampi kai lawm ti kha hlathiang ah vui hnih bak a nolhmi kha a si. Cu a nolh khawhnak cu keimah hi mitling lo tuk ka si, kan innchungkhur khar hi mitling lo tuk kan si timi ai theih ruangah ka caah Calvary tlang ah a thi timi ai fian ruangah khan keimah hmanh kha a ka dawt caah hmanh timi dawh hman cu keimah hmanh kha a ka dawt caah timi kha a rak hman. Adam nunnak nih sual man a liammi cu thihnak a si i cu taksa thihnak lawng hmanh si loin an innchungkhur khar an nunnak le Pathian he i pehtlaihnak zong kha aa ṭhencheu dih i sihmanhsehlaw Korin kuat khat dal 15 22 ahcun Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu an thih dih bantuk in a ti. Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte nunnak ah thawhter an si lai tiah a ti. Jesuh Khrih thawngin nihin ah kum kan chuak. Jesuh Khrih thawngin kan innchungkhur khar kan dam i kan pumpak kan paw a thiam i Bawipa caah rian kan ṭuan kho i zeizong vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a si caah cu a cohlang i a zummi hna nunnak caah cun taksa lawng hmanh si loin thihnak a teitu zungzal nunnak chungah a lutmi fanu fapa innchungkhur khar an si hna ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Amen.